Masa lalu selamanya tidak akan pernah menang, karena ia selalu ada di belakang. The past will never win, because it is always behind. Hidup harus terus berlanjut, tidak peduli seberapa menyakitkan atau membahagiakan, biar waktu yang menjadi obat. Life must go on, no matter how painful or happy. Let time be the medicine. Filosofi padi, semakin berisi, maka padi akan semakin merundu. Maknanya, semakin kita merasa bisa, maka kita harus bisa semakin merasa. The philosophy of rice, the more if content, the more the rice will be done. Meaning, the more we feel we can, the more we should be able to feel. Terkadang kesedihan memerlukan kesendirian, meskipun seringkali kesendirian mengundang kesedihan tak tertahankan. Sometimes sadness requires solitude. A talk of the long lies invites unbearable sadness. Hanya orang-orang dengan hati damailah yang boleh menerima kejadian buruk dengan lega. Only people with peaceful heart can accept bad even with relief. Tak peduli seberapa membahagiakan atau menyedihkan, hidup harus terus berlanjut. Waktulah yang selalu menepati janji dan berbaik hati mengobati segalanya. No matter how happy or sad, life must go on. Time always keeps promise and is kind to treat everything. Kebahagiaan adalah kesetiaan. Setia atas indahnya merasa cukup. Setia atas indahnya berbagi. Setia atas indahnya ketulusan berbuat baik. Happiness is loyalty. Loyal to the beauty of feeling enough. Loyal the beauty of sharing. Loyal to the beauty of secondary to the good. Cinta itu macam musik yang indah. Bedanya, cinta sejati akan membuatmu tetap menari, meskipun musiknya telah lama berhenti.
Love is kind of beautiful music. The difference is true love will keep you dancing even though the music has long since stopped. Berasumsi dengan perasaan sama saja dengan membiarkan hati kau diracuni harapan baik. Padahal, boleh jadi kenyataannya tidak seperti itu, menyakitkan. Assuming with feelings is the same as letting your heart be poisoned by God's wishes, when in reality it may not be like that. It's hard.